Sonunda Temu alışverişimiz geldi. Ben şöyle arkadan yırttım. İçinde olanlara göre küçük bir paketti, şaşırdım. Ama içindeki her şey çıktı tabii ki. Bu alışverişi eşim yaptı. Ben değil ama bana böyle bir meyve suyu yapacağı, sıkacağı gibi bir şey aldı. Bir tane bıçak bileme aleti. Bu kameralı kulak temizleme aleti. Bir dakika çıkarayım şöyle. Şöyle parçaları ve kendisi de şöyle bir şey. Bir tane şöyle masaj aleti. Bir de geceleri ben horluyorum diye bana takacağını düşünüyor bana ama böyle buruna horlamamak için bir aparat. Tabii ki ben bunu uyurken takamam. Evet, Temu'dan yapılan ilk alışverişimiz bu şekilde.